Ndikulandirani mu program ya lero All the Way ndipo dzina langa ndine Mary Moyo. All the way from Salima mu studio muno tili ndi Lady B Salima nyamata amene akuchuka ni nyimbo zoimbidwa mwaluso zopatsa phunziro komanso zopatsa chidwi. Lady B Salima wakhala ndithu akuyenda pa Facebook kuona ma pictures ake ndiponso panali campaign chama icho kuti Lady B asambe. Ndelero mu studio muno mwa makosana tufuna timve kuti kodi ndrama zimene ziwalandira kodi kapena ndrama zimene zizayendetsedwa bwanji. Ndetamwita na Lady B Salima kuti akire umboneka ku zinthu zimenezi. Ndakulandira Lady B. Zikomo kwambiri. Mwina amalawi ena kumangomva zokuti dzina lako ndi Lady B Salima. Yeah. Koma ena athu mafunso kodi ndi dzina lake lapa msonkho nditatiuze kuti dzina lako lenileni ni ndani? Dzina langa ndine Rahim. Rahim. Yeah. Dzina limathira pompo? Rahim Banda. All right. So Lady B anabwera after you combined. Yeah. Okay. Mwina anthu ena kumafunsa kuti kodi zoimba zimenezi unaziyamba bwanji? Zoimba zimenezi niwo nthamene ndili pageli. Primary. Yeah. Nzakuti basi nali ndi nzanga. Amene timanyeza naye kwambiri ndeno timasiliraso magayizi akamaimba ndi ifeso timayisilira primary kumene kuku ti stand 4. Okay. Timayisilira ngati zachibwana napezeza kuti pena nthawi zinani tuli mathawira kugeli uvaya malo ena ake kukapanga za music basi zoyisilira zina zake. Nthawi nake napanga ulendo wopita ku studio. Apita kumene kujako namuza producer anafusa zina kundani ndine Roy B Salima. Limene unalipanga uli ku primary? Ndili primary shokwana. Roy B Salima ufuna chani? Mafuna ndiimbe ndeno amandidelerabe. Anandibweza ku studio kuja. Okay. Sinaimbe fwa amaona kuti nsinkho wanga sindingapange zinthu zoveka. Nabwerera basi makhabe ndopitizabe school. So pano studio nakalowa ndili stand 6. So pano nauta apapa so pano ndiona kuti ndili popo komanso ndazitolera. Pamene napanga ulendo wopita ku studio. Okay. China kulimbisa mtima pamene papa ndi chani kuti ubwerereso ku studio? Okay. Pamene anandibweza ndimapeza ma friends amene amazitsata za music kuti kodi ndingatani kuti neyo ndikaimbe bwinobwino ku studio kuti producer asakandibweze. Ndingapange bwanji. Ndino amandiuza njira zake. Napeza kuti ndikutsatira njira zimene zijazo nazikoza bwinobwino napita ku studio. Ku studio kuja zinatheka. Ndeno napeza zoti kumene kujako ndinaimba nyimbo. Okay. Nyimbo ija naimba inatheka. Producer amandilimbikitsabe kuti amfana ulipo ulimbikire. Nthawi ija ndinkakudelera chani komabe undikhululukire nthawi ija sikaza zoti wabwera ndi sotani. Nazo aza popo anayamba kundilimbikitsabe chani. Anafika pone kuti uyu ndi mwana tingomugwira zanja bwanji kuti nthawi yake mwina ndame matha kumuvuta. Nazo kuti nthu zija producer ujaso anakhala ngati akundithandiziraso. Okay, nyimbo imene unalowa nayo mu studio pamene inali nyimbo yanti? Okay, nyimbo yambira imene nalowa nayo ku studio inali inake kuti unangochita phuma. Okay. Nthawi imene umapanga zimene zizi nkuti school kupitiliza? School inali ndikupitiliza. So pano nanga makolo ako chimene chisana chizindikire kuti mwina mwanawo malomo mapita school akumapita ku studio? Makolo anga sindinauze mwachangu kuti ndine woyimba kapena kuti sanamve mwachangu kuti ndine woyimba. Chifukwa ndimachita kuthawira ku school kupita ku studio. Ndemno makolo sitimafuna kuti aziwe nsanga. Koma iwe ukuoneka kuti uli ngati ukuoneka mwana. So school unaisira level chani? Pano pa ndi form 2. Form 2? Uli ndi zaka zingati? Pano pa ndi zaka 17. Amalawi amaona kuti wewe ni mwana koma apapa zatsimikizikadi kuti ndiwe mwana. Then mutu mumapita choncho ku school? Zokhuzana ndi mutumu ndikhoza kunena chonchi. Okay, neo kuyambira makolo anga. Okay, fine sina kule ndi bambo anga. Okay. Ndakula ndi amayi anga. Zoti amayi anga aja mazoti udi ndo makulira nthawi yake. Okay. Nangasiya lipokha. Bambo kulibe. Alright. Ndeno aone chakudya, aone chani zambiri udindo makulira kwambiri. Ndeza mutu sasa mala kwambiri. Ndeno ai chifukwa olo ma videos ako anthu amaona ndithuli ndikaloksi pena pake.
nditamba kuimba okay atazindikira kuti ndine woimba poyamba mandikalipirana ngasini nayi primary okay yeah ndeno zinavuta ku secondary foti kumafunika fees chani zambiri okay ndeno adaona kuti kuimba kuja anthu amba kundiziwa amba kunditana mashow amaona ndikubwera ndi drama ndithu amaona ndikubwera ndi drama chani ndeno poyambirira drama zijeno wagwisha ntchito ngati fees okay kusaiza kuti kuimba kuna kupindulira ndithu then nthawi yake ndimasamala kumene ndikupezera drama nowezo kuti ngati sindipanga zimene zozo ndo kuti mwina drama ya fees indivuta alright kusaiza kuti kuphatikizana ndi kutinta tsitsi nthawi imeneyo inakhala ngati school ndinayima kaye ndeno kuima kwa school unapeza zoti sisi ili kumelera pasi drama ndikupanga ndeno unangoti wanji ne nditaonika kungati wina wake alright foina yake amaonika beza ndimasilirabe nthawi yake kuti ndioneke ngati munthu ndioneke ngati oyimba nthawi yake okay chabwino ndakhulupirira kuti ndiwe mwana pa nkhani imene wafotokoza sasaka zako 17 ndiwe mwana ndithu koma tikatsatira nyimbo zako concept imene ukumayika mu nyimbo zako very emotional very educative koma nkhani zake ndi zikulu for example nyimbo ya Mzungu ukufotokoza za mwana amene wabadwa oti safanana ndiwe nyimbo zimene zija chimakupangitsa kuti ulembe nyimbo ngati zimene zija kupangira msinkhu wako ndi waung'ono inspiration umayitenga kuti yoti ukhoza kukwanitsa kulemba nyimbo ngati imene ija okay chomwe chimachitika ndi chakuti inewo ndimakonda kumvera nyimbo koma nyimbo zimene zimandiwaza ndi nyimbo ngati zimene zizi okay kuti chuma cha magazi bora kuvutika chani ine zimandikhuza koma mwana ndi magazi yanga zinthu ngati zimene zijazo zimene ndimaona kuti ma concept amene inenso amandikhuza ndeno chinthu chimene chimandikhuza ndi chimene ndimafuna ndidziyesera kupanga kuti nditamapanga zimenezi kuti mwina nanenso amalawa angandiziwe wafotokoza kuti unayambira ku primary komanso unali wa Chishepere imene umayamba kuimba ndipo pamakhala anthu ena amene anakuthandizira kuti ufike pamene uli pa mwina ndi anthu ngati ati amene ungauza amalawa amene akuonera program imeneyi kuti pale anthu awa amene anandithandizira kuti ndikhale chimene ndili pano choyambirira ndimathokoza makolo anga makolo anga pa nthawi imene ndilibe video ina iliyonse amandithandizira nthawi yake adaona kuti tsopano music jeku ndipindula ndikubwera ndi china chake anata then ndikasowa model mwina munthu oti munyimbo muja ndithandizire kupanga acting makolo anga anandipangira ku nyimbo ziwiri ungatchule mwina nyimbo anthu aonera dziwe nawo okay nyimbo yambirira inali ya ndapeza mama ndapeza mpongozi wanu inatulukanso video inatulukanso video ina inadzabwera yoti bambo okupeza ndi poison mene moso alimo aliponso anapanga acting ni makolo anga amene anapanga action foti amaona kuti zina sindingakwanise ndine mwana ndezi mandivulabe kuti ndikapeze munthu ina wake kuti umuyike mu video neno pali makolo yena amene mwina amati mwana wake angozindikira kuti mwanayi ali ndi talent yoimba kapena akumatsatira zoimba amatsutsana nazo iwo amayembekezera kuti mwana akhale dokotala kapena akhale engineer kapena mwina mtolankhani amene koma zoimba zambiri makolo ambiri amadana nazo amangoti it's one way of mwana yakusutira jamba mwina makolo ngati amene amene akuonera program imene ungauze zotani pamene so iwe kutengera kuti makolo akwana kupanga support amangokhala kuti umuphera sogolo mwanayo foti makhala ndi solo tilachuka kwa mulungu fasi aliyese angakhale dokotala saliyese angakhale kuti iyeyo ndi angakhale mwina wake engineer kapena kuti saliyese pale ena ndithu mulungu anapasa kuti iweyo zakhala hoteli iwe zakhala hoteli ndeno zoyena kuti akumuchingira mwana uja kuti ayi usapange zimene zomakhala kuti kungomphera sogolo mwina ndi chinthu chake chimene chidzamuyike pena pake kuti nayeso anthu ena akazizamukwanira nyimbo imakulipirira fees zinthu zabwino okay wafotokoza kuti pano unali form 2 se panopa like right now liroli umapanga chani panopa kuzoona kuti palibe chimene ndikupanga ndi music yoka school panopa ndikuzoona kuti ndibwerera class apa ndimafuna ndingopanga zoti ndione kuti music phindu lake ndi chani kodi ineyo kumbali ya school fees nkhani yake ndi fees kana kanga kuti ndalama ya fees imapezeka pafupi sikuti bwezizizi olomutu ndikuoneka chonchi komano iyi inali yodyera yoti ndalama ya fees izibwera ndeno ndalama ya fees ikandiyandikira
ikuti apapa nde iyi nde olo nditakhala ndamira ndipange kuza school ndimene zingakhale ndikhoza kupanga za school zomwe ndimafuna iniyo zono chapo zamba kuonesa sopano. All right. Umo ndimene akufotokozera Lady mu studio muno akufotokoza kuti ngakhale mayimbidwe anthu ena mwina amaona ngati ndichongosangalatsa chabe koma kwa iyeyo inali thandizo imamuthandizira school fees pakati pa anasiya ifo choti school fees yonso imasowa anasiya school koma panopa ndithu akuona njira kuti akhozonso kubwerera ku school chifukwa cha nyimbo zimene amayimba komanso support imene mafans akumuonetsa. Tsopano Lady, isanafike nkhani mwina anthu ena akumangoiona pa Facebook. Ina amene amangoona page amakosana angoona kuti Lady asambe campaign. Okay, ungatifotokoze kuti kweni kuti campaign imene iyambe chinachitika ndi chani kapena kuti anthu anadziwa bwanji kuti kuli Lady because mwina anthu ena samadziwa amudziwira pa campaign. Choyambirira ndithokoze kwa anthu amene anabwera kwa ine kuzandibiga kapena kuti kuzandithandiza. Fa ndilibe video ene liyonse akundithandiza masteni. Masteni aja anafika pogonya pane kuti mwina ake ndrama sopano yamba kwavuta yora koza kundithandizira. Mwayi umene mwamwayi anadzabwera ojambula timati Lord C. Lord C kuchokera ukaphatinga ananjambula video imodzi anabwera ndithu kuti fana mafaza nzikuti kukula zina zake zija tizitukulana mafaza ngati videographer ngati artist tizikazoti iwe ngalukira pasogolo nesho nzikhala ndikira pasogolo namuzoti ndizabobo ndipo ndaunyadira kwambiri ndakulandirani komanso unaliso moyo wanga omwewo ananjambula mavideo anajambula yasana unangotenga tsoka ija ndina yake timati chuma cha magazi bora kusauka ndi ina yake timati chani zimandikhuza koma mwana ndi magazi anga anazandisira pamene popo namuyamikabe kuti anandiponya patali ndi pamene malawi amazindikira kuti uyu ndi ndani timavideo ndithu nayooneka bwino ndithu. Okay, tikufuna tidziwe kuti kukhudzana kwako pakati pa iwe ndi makosana kuli motani chifukwa timaona kuti Lady asambe campaign ndeni mafundi mazifunsa kuti kapena ndosasamba koma amene takhalira mukuoneka kuti ndithu ka perfume ndithu kakudutsa cheni chinachitika ndi chani mwina anthu ena safuna adziwe. Ine ndi makosana zinenda chonchi. Okay. Inewo makosana ndimaona kuti ndimene ndimaona kuti mageza awo ndi amphamvu. All right. Kuti koma nyimbo za ngazi Gatine up and coming artist. Mbona kuti nyimbo za ngazi atata village ndiona kuti olo chithandizo chikhoza kubwera kwa ineyo. Exactly. Fani nyimbo kuti atata village nake ndithu china yake akhoza kundipangira. Exactly. Ndi ndinaganiza kwambiri nata apapa ofunika ndi agunda amakosana kuti muno yake atapange ku post chani because ndichitira ko bwino nthena yake nthawi imene umangofuna post basi komanso promotion yabwino. All right. Zinaweza kuti ndinapeza phone number ndinapempha kwa magazi. Okay. So pano number kuhala hi blue tick hi blue tick zitheka koma izini makayikirabe. All right. Naisa ndithu naimba phone live nayankhulana ndithu andine Lady Salima ndimafuna mutandipanga ku promo yanchani akuti okay chabwino zinathira pompo ndahalaso blue tick ata zinthu zileni mafuna so ndigonje kuti mwina izizi ndi anthu ake amene angakwanitse koma inese ndili mbasti nangasi nation zikamatero ination mafoka. All right. Na koma sino nese mtima fokabe nalimbikiraso nahalaso kuti mfane ukuthi bwanji tayankhula zenje ukuthi vutisha kwambiri ukuthi basa busy tangu lankhula chimene ukufuna magemu apa ndiye achema. Ndawe zoti be ndauza kuti inewo ndimayimba ndipo ndi nyimbo is ndine Lady Salima ndeni mafaza mutandipanga ku promo kuti muna mwake ndifike kopena pake. Anapeza kuti anandiyankha kuti okay promo itika ndipo ife timapanga chonchi koma chomwe tikufuna timvere nyimbo yako timve zomwe wewe mayimba ndati ndeno nakabe ndiwempherera kuti koma nyimbo ibola ikondi. All right. Nyimbo imene unatumizira mwina kuyambirira kweni nali nyimbo imene umayidalira kuti ine ndinamenya iyi. Okay. Nyimbo yoyambirira ndinadzatumizira ina yake timati
sana unangotenga tsoka imeneyo linajesa blue tick ananjesa blue tick newe anangoiona chani libo koma sina veso zazina yone kuti yondilimbisa mtima ndadala shobanda da ababa ni jambule nyimbo ina koma yanyuwani kuti ndato mwina zeru zanga zikhenga kuti zasinta sobano ndayaka ndilingalire senzeni ndi pamene najambula nyimbo ya mtendere nyimbo imene ndi pamene inadzala ndilidwa kwambiri ndipo andilimbikisa kuti nyimbo libowa se chanchani chomwe timafuna ife sindrama nkhani mafuna tone luso la munthu ndipo atakhala kuti munthu yosakuimba bwino olo ndrama yake tikhoza kumukana kuti sitofuna kudyera ndrama yako nyimbo yako sizili bwino pamene sonyeso nasangala kuti ngati afika polandira nyimbo yanga ndikuti zinthu zili bwino pamene zinthu zinayamba kuyenda bwinobwino ndipanga promo chani umo ndi mmene akufotokozera Lady Salima mmene asambe kampeni yake inayambira komanso akufotokoza mmene makosana inampangira promote kutengera ndi talent imene ali nayo osati chuma. Komabe tufuna tidziwe kuti kampeni imene iyi ya Lady Asambe inayamba bwanji chifukwa choti wafotokoza pa mgwirizano wanu kuti communication yanu inaenda motere ndipo anakuza zote so wafotokoza kuti utatumizira mtendere anakuyamikira then kuti no pabwereno Asambe kampeni inabwera motani. Ineo guys amakusana adayilandira nyimbo ija adayamba promotion exactly pamene so ineso nazadabwa one kuti guys akundifusa ine Lady zukhala bwanji kodi Lady Asambe moto zontazo jani ineso sinema zo akali kosi Lady Asambe chitwa ndi jani ndiso makufusa ni ineso naiso dabwa for sinema zo akali kosi kwa time imene amafotokoza za Lady Asambe campaign amaposta ma videos ako kwa nthawi yoyamba kulandira mwina audience yambiri kusiyana ndi kusalima kokha we can say that feedback inali yotani anthu amakupeza nkhani zotani after ataonera ma videos ako. Anthu amayamikira ndithu olondika mayendo umase mwande wapusha makosana chani ndeno panazatuka so pamene panazatuka program ya Lady Salima Asambe Lady Salima Asambe akundinyoza ndeno chomwe chinachitika chakuti kapena Asambe sichichewa chathu yomwe yura Asambe like aloe bafa ndikona ngati Asambe ndi chankhulo china chake koma yura nthawi zamuna ake zabwino alright zapezeka zakuti ineyo ndinapeza magayizi okwanira 10 kuti Asambe ndi chankhulo chanje Asambe posarengera chichewa chathu cha Asambe ndi chankhulo chanje akuti Asambe sindikuziwa fana usamba mene ndikola mbafa ndikola kubafa. Okay, utamvano kuti mwina umamva kwa anthu ena akufotokozera kuti ife tungoona kuti Lady Asambe wakamba zoti kusamba kumuona ngati chankhulo china so unayimbira makosana kapena kuti ufufuze kunena kuti kodi muzinthu zimuziyendesa bwanji. Ineyo ndinadabwa kwambiri fa nditapeza anthu 10 amanozoti palibe so chankhulo china Asambe wake ndiye mweyi basi so munthu ndoti shuoneka bwino shusamba ndiayimbira makosana ndifuse ndiyaluka nazo nayimba foni sopano anamba kundiuza chilungamo sopano kuti zikuenda chonchi chifukwa ineyo ndimangodabwa kuti anthu akundiyimbira foni kuti Lady Salima musambe nazo huletu ndalama zakumakosana iwe sasa mazozo tichuchitika ndi jani sini mazozo tichuchitika ndi jani ndalama zakumakosana kapena apanga post unoti pali ndalama zimene ndikulandira ena kuti Lady Salima mulikumbukire mukamasamba Joina mbafamo nditafufuza nkhani ndinafuna zoti ndimbile kumakosana kuti umve kuti kodi chikuchitika ndi chani ndikungomva Asambe nayimba foni ndikungomva Asambe chani chikuchitika ndi chani sinimaziwa chomwe chikuchitika nditafufuza anandifotokozera bwinobwino kuti ase tifuwa tipange chonchi malingana ndi mmene anthu
nyimbo zawo akuzondera mpafa mu basungwe ne ndinatu makoshana kuzojimena kuchita pangani basi ndishambe kandi gesha ndizola inoti chose yiteke basi pangani nevomerezadi kuti anthu andozindikira amazojimena kuchita komanso ali ndi mwina maganizo abwino pa music yanga kwambiri fa usandi lebi asambe mina matanthauza ama ndinavesesa fana ndizonoti atantozonera kuti ndisambe mu music industry kuti ndizonika bo video ezikhala yabwino yoti palipose kuza kupita sangayikane komanso ma model chanchani ndisinthe ndalama zimene zikubwera zijazo zoti zinditukule ndikhale pena pake. Alright, wafotokoza kuti ndalama zimene zikubwera kusenza kuti pali ndalama ndi nkhani imene ili kama pa social media komanso pa makosana page ndiyoti nkhani yoti mwina amakosana aja ndalama aja chifukwa sitinaone Lay B akumpasa ndalama kapena sitinaone Lay B mwina akutere chifukwa kampeni ikuoneka kuti yazizira yata mwina iwo ungayankhepo nkhani imene kuti chani pa nkhani za ndalama zimene mwina anthu ena amasonkha. Za ndalama komanso ndiyang'ana kukamera ndathokoza anthu ndikuthokoza waliyese amene anatengerapo kumbali ya zopereka ena maponya nimaona muponya ma 30,000 12,000 15 komano ndakunyadani kwambiri ndipo ndathokoza chifukwa si artist aliyese amene amapangiridwa zinthu ngati zimene zizi kwa ineyo zinali zachilendo ndino ndakunyadani kwambiri ndipo sindizasiya kuthokoza komanso ndithokoza kuti mwandilandira kufuna ndipitiriza kukhala munthu amene niwo mukufuna chifukwa munthu ngakhala utakhala kuti uli ndi luso labwino motani komano ngati ulibe khalidwe sungakondedwe sizingatheke ndino naona kuti mwa ineyo munaonamo kuti muli khalidwe koma ndipitirizabe kukhala otero komanso ndiyamike makosana kuganiza zelu zimene zizi kuti zikhale chonchi zinthu ngati zimene zizi fwa nimeona ena manena zakuti Lebi agule box wanyuwani Lebi shalima sabato asinthe Lebi shalima trouser latikwana agule lina anthu aona ndithu zimene zokuchita komanso kuyambira mawa ndikhala kuti ndasamba wale wampafu fwa chilichonse chosambira ndagula chanyuwani Okay, nkhani ili pamenepo wafotokoza wathokoza kumakosana koma ngakhale ina amene sindikudziwa figure imene iwe wayalandira timaona anthu akusonkha ndalama koma amakosana sana pange review kunena kuti figure yonse imene anatolera ni ndalama zakuti koma anthu ndikhulupirira anthu afuna kuti amve kuchokera pakamwa pako ndalama zimene zatoleredwa komanso ndalama zimene zili ndiwe walandira. Aliyese amene anapereka ndalama zonse zandipeza ndipo musadandaule akayamene anaponya 1,000 2,000 500 ili yonse yandipeza ndithu ndipo ndilosangalala mwaonesa chikondi kuti ineyo mwandilandira zikomo kwambiri. Izo zili apo khanile nkamangama ndi figure ndalama chifukwa amakosana ngakhale papeji pawo sana ikepo kuti ndi ndalama zingati zonse zikatoleredwa ndikhulupirira kuti anthu amene anapereka ndalamazo akufuna adziwe kuti ndalama zonse zakwana zingati. Ndalama zonse zimene munasonkha zikukwana 251,000 pa Facebook. Ineso ndilodabwa kuti zikutheka bwanji pa Facebook koma anthu ndikufika posonkha ndalama ngati kwachitika maliro. Okay, magetsi azima atichita nchiru komabe tikungoyenera kuti timalize program yathu. So kumapita kweni wafotokoza kuti ndalama zimene walandira. Tingopita patsogolo pang'ono kuti tifunse ngati artist komanso munthu umakhala ndi tsiku limene umati tsiku lakuti ndandipweteka kwambiri pa moyo wanga. Ndi tsiku liti limene iweyo ngati munthu linakuwawa the saddest moment of your life? Tsiku lomwe linandipweteka kwambiri unali show yayikulu bwino ndeno naweza kuti ineyo sinali mgulu loti ndingawerengedwe ndipo kupita kumene kujako nizoti anandibwiza komano nebe ndalama iliyonse kundikankha pa khomo. Show yo umati ukapanga perform kapena umakangoonelera? Ineyo ndimati ndikapanga perform. Unali pa poster? Koma ndangolembedwa zina. Unali ngati supporting artist. Okay, nanga tsiku limene umati unasangalala kwambiri your happiest mwina moyo wa artist kapena moyo wako tsiku ndi tsiku ngati munthu chabe? Tsiku lomwe niyo nasangalala ndinu
ndi mai yanga nthawi imene yoyo atandiuzana kuti kuyambira leloli ukhoza kumayimba unalumpha ndipo ndinajiwa nake osangalala ndipo ndinachikula bwino kwambiri kwa alright umo ndimene tikuchezera ndi Lady B pamene tikupita kumapeto tikungofuna tipange emphasize kuti ndalama zimene walandira wazitchula yekha ndi pakamwa pake imene 251,000 kwacha imene anthu munasonkha so pano tikufuna tidziwe Lady B pamene magetsi akubwerera tikufuna tizindikire kuti ndalama imene walandira mafans akudziwa ma well wishers dziko lonse mwina panopa akukudziwa akupitirira namakudziwabe iweyo uli ndi mapulani otani mwina pa ndalama komanso mwina kutsogoloko mapulani anga ndionera kuti ndalama sindingayiwale chimene yabwerera akuti ndisambe ndichene ndeno ndikukonza apa ndikupanga za video yoti ndipo simuzaonanso kuyambira lero video yopoira ndipo apa ikhala video yabwino ika dressing yabwino ngati mmene mukufunira zonsezi ndithu ndataya apa ndifuna ndisambe kuyambira leroli nanga school munthu osamba soto amasangalitsidwa ndi school zokhuza ndi school pompano ndikubwereranso ku school apopo nza kuti zina zake ndithu zomwe ndimafuna zikuoneka kuti nthawi yake zandiyandikira ndithu school chomwe ndinapangira ndinafotokoza kale kuti school nthawi yake ndinayima chifukwa chakuvuta kwa school fees ndeno apa ikuoneka kuti ndikhoza kubwereracho tsopano sikuti zathekeratu ayi komabe ndikhoza kubwerera ndizotheka shout out to my mother komanso amene wakhala kundijambula video Lord C komanso producer Timani komanso Dry B komanso imba nzanga from Salima Ice Kid Malawi ndi onse amene atengapo mbali popereka drama za Lady B Salima asambe ndi mwina ndi mawu achilimbikitso anje amene ungapatse ma up and coming artists anzawo amene ali m'maderamu mango maliza kwa oimba nzanga amene mukubwera kumene osafoka wina sakufokeseni chilichonse chimatheka ndi kulimbikira komanso ndakamba kale monga kuti ineyo tikumane ndi makosana moni ndakambira muja kuti si zinthu zophweka kuti zikhale choncho komano chifukwa chakulimbikira kwanga ndi pamene zinatheka ndeno nanunso mutengerepo chitsanzo kuti nanunso mukhale olimbikira osafoka kwambiri zikachitika osafulumira kunyanyala kupangabe basi kuzikakamiza zikhoza kutheka nthawi inayi umo ndi mmene tachezera ndi Lady B Salima kuno kumakosana wafotokoza ndithu mmene anayambira kuimba wafotokozanso za kampeni yake imene imayenda pa makosana komanso wafotokoza ubale wake ndi makosana mmene unayambira wafotokozanso za drama imene walandira kudzera pa Facebook page ya makosana imene waitchula kuti ndi 251,000 kwacha imene wailandira ndipo ili ku account kwake wafotokozanso kuti atulutsa video ina posachedwa apa imenenso ikhale ndi zinthu za ukadaulo zochakuka bwino chifukwa chokuti inu mwatengapo mbali kuti iyeyo asambe dzina langa ndine Mary Moyo ndipo kuno ndi kumakosana you can follow us on Facebook Twitter also you can subscribe to our YouTube channel make sure you follow me Mary Moyo on my Facebook page as well as TikTok and Instagram komabe ndisindikangochoka pano kuti iwe artist basi tizingopita anthu nyimbo zako akumazimvera mwina akhoza noti aisa amene ndi twin wake ndi anthu ayimbire adziwe kuti ndiwe amenyere ina yake mmodzi mwa nyimbo zako zija koma ine ndikupita chifukwa ntchito yanga yatha mtengeso mazanga guys it's your boy Lady B Salima and ndili pano pamakosana ndifuna ndimenye akapera kufilisani fazi yanga kuti ena makayikira koma Lady B Salima uja ndineyo yetu tiyamba ndi mzungu abwera bwanji pamene ndine wakuda mkazi ndo wakuda mtundu wathu ndo wakuda komanu wabwera mzungu pamene kundiye ndikudabwa kwambiri eti baby ndiuze zoona
zintu zisana fike pena anzanga kumandiseika akuti neyo ndiwo penga akuti siningabeleke nzungu pamene ndine wakuda kunena mohopa mulungu baby lelo chandilu machakuda ndiuze zoona tanena mwanayo si wanga kapena komandika na dziwa baby chikondi chijankana pasawina komandika na dziwa baby pikisano ujasuka na wina koma baby zungu wabwela bwanji sindingabeleke nzungu ine mesandine wakuda iwe baby we ndiuze zoona ine mesandine wakuda mtundu watundi wakuda yeti nzungu wabwela bwanji guys musachoke mukhale pompo komanso likhaso lupanga live nyimbo ya adzawelenge kalata muzwakale na kama kazi oti mwina kumana ndizokoma kwina kwake ndeno afuna kusazika sopano kwa nkazi kuti papa ndendi kupita basi sitizaonana so komano umangosiya mawu munthu kuti neyo mawu awawa wasamale mwana ndingofuna adzawelenge kalata chilichonse chimene ndafera papa usadzamuuze mwana uzangomuza bambo ako alipo okay eti baby usalile chonde upilile ugwiritsitse ntima udeketse lelo ndikuzokhala ntembo chifukwa chake ndilemba pakalatayi lelo ndikuzomwalira chifukwa chake ndilemba pakalatayi komano mimba usachoutse ndikusila chilichonse ukafuna ndalama uzikatenga ku banki ngati suzikwanisa uzimutu mafulanki mwana yakadzafuna bambo wake uziingoti alipo akadzafusa bambo wake udzamuze alipo koma chomwe ndikufuna inewe adzawelenge kalatayi mwanayo iwe ndati adzawelenge kalatayo helele guys komanso tikhaso tikupanga live nyimbo yatsoka ndina ndichibwezizana dzina lake analisana komano anapanga chipongwe eti ndinali ndichibwezizana zina lake analisana lelo ndi mbili lelo ndi story ndikamukondoposa mai yanga ndiyankasamala moyo wanga sankakonda zola nkula kumaluba nane ndikagwila gobokana kuba kutasayangane mbuyo kuti asaone wina ndikamuchengetela ngati nkuku ndizira koma sizinali momwene ndikaganizira pano nandilanda nanditawa guys mukhale pompo komanso tikati kupanga performance nthawi yaitali komanso timenye live nyimbo eti ntendele sudzaupeza ntendele muzwakalisiza bwino kuti kwathawa makolo kuvaya kwina kwake foti mukuchita bwino umene kujako kwayi wala makolo sizabwino kukumbukira kumene wachokera zimakhala zosangalatsa komanso makhala ndi ndaliso ochuluka komanso sumalandi atembere lililonse ochokera kwa makolo tungofuna tiphunzitse choncho eti ndinakukonda sana badwe ndinakukonda kale iwe uli nchikuta koma ukanadziwa ntchito inalipo ine mpaka tukuta ndinataya magazi uchuluka kuti upenzeke ndinakumana ndizowawa zochuluka kuti ukale muntu ine ndakumana nazo ndalilapo ufuna pulumusa moyo wako guys live ntendele
komanso apopo mukhale pompo tikaso tupanga live nyimbo ya eti ndinali munthu mai angali pambali pa iye muzwagali ana masiya madandaula amakumbukira kumene kunalowera makolo ifo yoti akunzunzika ndi ena ake ndi ukundikulira kwa mwana wa masiye eti ndinali munthu mai angali pambali pa iye ndinali munthu bambo wangali pambali pa iye koma momwe akandikondera kundiitana monyadira ine ndinali wakolite ndinkawala ngati golide zote ndine wolumala ndinkafika po iwala koma nangochoka mamawa anatenga nintendele omwe koma nangochoka baba anatenga nintendele omwe pano ndangokhala ngati galu sima ndikumaja yotola ine ndikati ndilankhule ati ulondola kuli mai yako musandizunze ndine munthu ndine munthu musandizunze ndine munthu. Nyimbo yomaliza ndikupasani ya zimandikudza ineya mutima zimandiwawa zilibe kanthu banja linata koma mwanayo ndi magazi yanga. Guys muzwakali zimakhala zokhuza naye kuti munthu wachokapo wapita kwina kwake mwina mamuna komano banja lata koma mwanayo ndi wake komano munthu mazoti akupeleka chithandizo chasi kufika kwa mwana foti banja linata sizofunikira. Eti ndiyambeti verse Eugene sorry ndingoyamba ndi hukwe verse imamba ndi huku yambe huwe ningopitisa kwa ningoyamba baba eti zimandikudza ineya mutima zimandiwawa zilibe kanthu banja linata koma mwanayo ndi magazi yanga. Zimandikudza ineya mutima zimandiwawa zilibe kanthu banja linata koma mwanayo ndi magazi yanga. Zimandikudza ine mwana kama vutika kumasuwa ya sopo zimandikudza ine kumaenda chovula ngati yalibe makolo ndava kumatoleza mbini akuyenda ngati maskini ndiuze chomwe ndi malakwisa ikakala dola ndi matumiza ndiuze chifukwa chokwanira mwino mamuuza ndinamwalira iwe zimandikudza ineya. Guys ungosangasana Malawi mzoka ni monyadira nifazi yanga isobora bisalima chachikulu ndingoti zikomo pa support yomwe mwandipanga khuzana ndi drama komanso pa nyimbo zanga maonesa moyo kuti mwandipangisa kulimbikira kwambiri kuti nanenso ndipitilize kukusangalasani chakunja kuti musasiye kundikonda inenso sindisiya kukusangalasani isobora bisalima chachikulu ndingoti zikomo ndakunyadirani.